Salut La Réunion, salut les amis, koman i lé ? Mi èspèr zot lé bien, mi èspèr zot néna la pèsh, mi èspèr ke tout va bien pou zot. Alor, tien pa kont du pti dékor, sé, moin lé an fèt dan mon antrepriz. Moin néna in pti antrepriz, voilà, fé pa in kont, shario élévatèr, sak siman dèrièr, fé pa in kont. Sak i kont, sé le mésaz ke mi aport azot. Alor, de koi mi sa parl azot zordi ? Mi sa parl azot de zot rèv. I fo zot néna in gran rèv pou réisir. Si zot la poin rèv, zot i pé pa réisir. Lé sinp, si zot la pa in but, in gran rèv, in kékshoz ke zot i dézir dopi lontan, zot i poura pa réisir. San rèv, la poin réisit. Tout i komans dabor par in rèv. Si ou néna in gran rèv ke ou vé atinn dan out vi, in gran but, sé sa ki pé boost aou, ki pé fé avans aou. Si ou lèv, ou néna tout tourné viré, out trin-trin kotidien, ou sava travay, voilà, le pti trin-trin kotidien de la vi de tou lé zour, é ou na poin rèv, ou na poin but, koman ou vé avansé ? Ou pé pa avansé si ou na poin rèv, si ou na poin gran rèv i boost aou. In trik vréman ou tien a arivé to ou tar, pé inport le nonb dé zané, 1 an, 2 an, 5 an, 10 an, 20 an, lé pa grav, mé ou tien tèt o but k'ou néna, o rèv k'ou néna, o gran rèv k'ou néna, é sé konmsa k'ou va arivé. Sé konmsa k'ou va arivé o but, ou va atinn out objèktif. Voilà, voilà le pti mésaz ke mi voulé fé pasé zordi, sé ke pou réisir, i fo ou néna in gran rèv. In gran rèv pou boost aou. Sinonsa, lé pa posib. San rèv, tout komans dan la tèt, si ou néna in rèv, in but a atinn, sé la k'ou va réisir. Sé la k'ou va ariv o but. Voilà, lété kourt pou zordi, la pti vidéo de zordi. Alor, si zot la èmé, mi kont si zot, abone azot a sèt shèn, mi kont si zot, lé totalman gratuit, indolor, i kout pa rien. Abone azot a sèt shèn, é moin, mi di azot, ciao dan in proshèn vidéo, lé zami.